camping. Ayaw na ay dagan-dagan doon. Kuan buhahi. Amping yun Ayaw, buhay da. Amping yun. Bangga ka da. Kuan ka. Puspusan. Dili paspas padagan. Paspas dagan. Inay lang. Diyos ko Lord. Anak tani Diyos ko Lord. Reminders na para sa mga driver dra, amping daw mo, amping. Dili daw paspas padagan. Reminders na ni Lord para sa inyo. Sa panak. Dapat hinay lang. Inay lang. Suko ko ba? Hoy, dili man yung na mag-remind good. Masuko man. Suko lang laga. Langga. Inay. Buhay langga Pusun kita